khararchan nganāngai kaji mi leihaokida, khararchan akha nganāngarumluishitsa. Atam akhali ning arepa makhalei, hilāka kaji makhalei, gaharnao akha okthuisai ji. Avāva akha okthuisāda, ana thangkha awui ningli machuklaga, as, ngalei shim sāsi kaja phāra. Ngalei hi, ngalei eina sāhaiakhava, mei rālala machuimara. Zingham kasālila china ili kanmira, protect sāra, makuira jihaokida, a hi ngalei khamathāthā kapangkhuilaga, ngalei sopkai akha a hi phunglaga shimli ungi ji. A hi ngalei chi phunglaga shimkhung atamli, kachikathā ngasotnao mili samphang chieina ngasotnaobingna, "Itao, na khi sārakhala?" da ngahānmi ji. Chieina mipā china, "Shim sākhavai ngalei hi khuikaphungna," da kahāng eina mibing china ali manashi ji. "O, kathāda ngalei eina shim sāki kaji khala? Siphan zingrot phanglāk eina kharā tharan ngaleiva kaitā haora kho. Tarana chakrolaga, kazingro shānlaga, ngalei chiva mentā haora kho, mintā haora kho, men haora kho," da kahāng eina, as, iwui hi mashungda lei, masāpaimara da a hi, ana saklāk eina awui ngalang chaka shimānlaga, yang pangshap shimānlaga, shimli phungung kahaiya ngalei chi miwui tui nganālaga vāher haowa ji. Vāhortāhailaga, hertāhailaga, as, iva thing eina sāra da, thing khamathāthā, chikhai khamathāthā hatkhuiluihaowa ji. Ngalangla chipheisanglaga, hatkhuilaga, phunglaga, shimli phunghailaga khalei atamli ngasotnao kaikha yaothui rārā sālui ji. Chieina athumna, "Itao, nawui hiva kathā khi sāki kaji do?" da khangahān eina, "As, iwui hi shim ngayingkhavai maleithumada, shimnao sākhuisa da, chotlāk eina ngahongwui eina vāhatkhuilaga khuikhungna wo," da ngahānkai ji. Chieina mibing china, awui ngasotnaobing china manashiluihaowa ji. Sei, kathāda thing hiva aruihon thing eina masāpaimana. Thing hiva akha zanglaga, akhana shailaga lasting masāmana. Ngalāngda pārhaowa da hāngmi chieina, kasāikha ngayā chi mapila chumachu thailaga, last li ngathor chi, as, masāmara, ya masāpaimara, thingla masāluimara da, thingla herluihaowa ji. Ara kakathumali, ai, ajiwuiva mila khikha mahāngluimara. Chieina ngalungkui kahak ponglaga unghailui ji. Ngalungkui chi pongung mamang, ana ngalungkui pongung mamangda leilaga, ngalungkui chi kahak eina lunghar, ngalungkui khamarapa chi phungungda leilaga shongfali kachikathā mili samphangi ji. Nawui hiva khi sāvaiki kaji khala kaji eina, as, iwui hiva shim semkhavai phungzatda khaleina chieina. Ara chiwui atamliva cement la maleithumo. ngalei kathā manatlaga sāki jiakha, kathāda sāki jikhala matheithumo. Chieina mibingna, as, ngalungkhui hi danger sāmeithui kaja otna. Ngalungkhui eina shim kasā hi danger sālai. Siphan zingrot masi panglāk eina kaphang atamli sātheida ungli akha, nali shiren thathaora. Nali ngalungkhuina, kala nashili, nashi shimkhur katonga ngalungkhuina takthakhaora, takthakhaora, da hāng chieina, as, achi sākhavai maleimada, as, upai maleithura da, ana ngarānda khalei chi atam kasāng kazangngaida, ara, a hi ngalei shimla masākhuithu, thingwui shimla masākhuithu, ngalungkhuiwui kala ngalungwui shimla masākhuithumada, June, July, August kharā eina kazing marlāk eina kharo atam chitharan, ashi shimkhur ngaying khavai maleimada, naongarā avali thanphunglaga miwui veranda li ngaying zatsai chi, phat zatsai chi, lungkai lungkhurli, kala thingwui akhur kathāli, ngalei khur kathāli ngaying zatda khararchan akha samphanga. Chieina ana awui naongarāli hithāda hānga chi, cho, inaongarā, nashāvā thāda maokthuilu. Nashāvā iva iwui ningrin hilāka kaji maleithumada, mina hāngakha miwui tui khuilaga ning arepa maleithumada, achi ishi shimkhur hithāda chotda khalei ko. Ngalei shimmangla sāhaisāsi kajiva, ishi shimkhur leishiri khanang khavai maleimara. Ithum hithāda khananglaga, chotlaga mazatsāmara. Kachichāwui shimli ngayingsāra. Chieina naoda, nawui ningna machukda khalei, nana sāra da sāda khalei chi seihā sākazakzaklaga, mina matuilala, mina hānglala, sāki kaji chi mathālāk eina sālu. Miwui tui chungna makhuilu. Miva zakkashila khamathāla matuiser sāra ko. Kaphā sālala, zakkashi sālala matuiserra ko. Kha chili nana machuk kazakzaklaga sāki kaji chi, nawui ningrin, nawui kaphaning chi success sākhavai sālu. Iva ning arepa maleithumada, ning kateowui vang, ning hilāka kaji makhaleiwui vang, achi ishi shimkhur katonga chotda leida, avāvana awui mirinwui khararchan eina naongarāli hithāda tamchitheida hānga. Nganākhui kahaiya khararchan hi nganāda khalei, kala nganākhui kahai nathum saikorali khararchan hina tamchitheida khalei pava, avāvana naongarāli kahāng thāda, ithum sāki kaji chi machuk kazakzaklaga sākhavai sāsa kaji hi khararchan hi eina ngasoda nathum saikorali hāngkhangaina.